Kiri riboti ya mwanya kiumia giki, mbitikiria ngwikie imwe kwa imwe mwanka kiri mutegeri wetu, kiri mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare akumenyithie wengwa na migambo yawe kiria atuthuranirite. Ngwitikia Kare nukumbigua, kanya gaka ni gaku. Ibwega Betty, kiri rugono ruru rwa mwanya, Thahabu Idiene, mpumbite kwithira nkiriungira arimi kuuma mirigene ya gicigo mbunge kia South Imenti, mbithirite nkiarania nabo bambira mono gitumi bombite kwithira bakiuma morimine jangi ta morimi ja kurima ikwaci, bangi betha bagiutatira urimi bwa kawa, bangi betha bagiutatira urimi bwa majani, bomba kwithira bagitonyera urimi bwa ng'ombe cia iria, na ikwithira morimi jaja weta waanda kimera giaku uketha, moguri jarithira jagichinchia kuringana na uria thoko ikari. Indi kiri urimi bwa iria, bei eyo kana moguri jaja jethirite jakari kana ja maintainite price ki thoko igiita riraja mono kwithira begurirwa lita 1 na chiringi 50. Kaunti ya Meru thaa iji nithirite iri kaunti, kiri kaunti iria cithirite cikiona kana cigiketheria riringi nkuruki ya 600,000 o ntuku. Guku ikuuga atia? Ikuuga arimi babaingi mono ibaumbite kwithira bagitonyera urimi bubu, na gitumi kingi ni kwithira wina kamuda kanini nukwithira ukirera ng'ombe ciaku ijiri kana ithatu, na ukomba kwithirwa ukiona kana ugikama nkuruki ya lita 50 o ntuku. Indi nkuririkanie nontu ni thahabu, utimiona ou, no mwanka withire ugita makinya kathumba kana gataria kenda ukamiona. Na ikio arimi baba bakumba kwithira betaria mathina jaria bokurukira, ta ngerekano, kwaga irio bibiega bia ndithia biria biumbite kwabikia mpanga, kana bikiuma maguri jamaingi mono, kwaga mbeu ya kubandithia ng'ombe iria ikwithira ikiuma goro mono, kwaga ndagitari kana arigitani ba ndithia bakung'ana na nkuruki mirimo ikomba kwithira ikibatonyera, bakomba kwithira babeta ndithia ciao. Ni twaraniritie na thirikari ya kaunti ya Meru kwona uria bomba gutethia arimi baa na uria bomba kwithira bakiongera lita cia iria aja kaunti ya Meru cikomba kwithira cikinya nkuruki ya lita milioni 1 o ntuku. Na giki nikio gichunchi kia mbere kia rugono rwa mwanya, Thahabu Iriene. Kaunti ya Meru nandi nithirite iri imwe ya kaunti iria itongeretie kiri urimi bwa ng'ombe cia iria aja kiri mwongo jwa Kenya. Na ntuku ikauma Meru nithagira ikirita nkuruki ya rita 600,000 cia iria. Na bo bumenia na baingi bakari kwithira bakirumira urimi buu. Ara kiri rugono ruru rwa mwanya Thahabu Iriene, mbithirite mbariungirite kenda menya yongwa imbi yatumire batonyera urimi buu na inya. Na kia kumenya ni ati murimi umunini ari na ng'ombe ijiri omba gukama o rita 40 gwita 50 ntuku. Na ni twiji o rita ya iria iguragwa na chiringi 50. Mathabu ja mpwi ng'ombe ijiri ciethira cigitonya o chiringi 2,500 ntuku. Na iji nio Thahabu Iriene. Na tukithikira arimi baa ni bethirite bagitara mathabu uria ng'ombe iji ciethirite cikibonera kigina mibukone yao. Ntuku tukamaa jathatu, na kuria nkamaa jana. Kuringana na iria riria ikuuma. Na ng'ombe kethira ina iria 34, ithirwa mikama jana. Richukamwa i ng'ombe 43. Ng'ombe 43 tukumba kwithira twikama iria ria rita 650, 680, depending with the day. Ugeta utega mutu juria tutumire, tutumira mutu juria almost nkunia 100 cia mutu, na nkunia iria tutumire 100 twaringana na ng'ombe iria ikiuma, nontu ng'ombe cietu cina average ya kwithira ng'ombe ikiuma between 25 na 40. Wagaira mathabu jau, ukona muntu umwe gwitete atega akona yeka tukuthunkumira mutu aki. Lakini ugatega turite nkunia 100, iu chiringi 300,000. Iria riria tukwendia rita 600, iu it's around o chiringi 900,000. Ugaita 300,000, ciutigaria, cia mutu wake ciutigana chiringi o 600,000. 600,000 ugaita o 300,000, 400,000 cia kugita buria, mutuku nkuthunkuma mbeca ciakwa ki ng'ombe chiringi 200,000, na uti undithithie. Kiuria nandi ni kethira kuri na ukuji bwegie urithi bwa ng'ombe cia iria, uria ciithirite ikigarura nja mwanya, na kiri ukuji buthikira arimi baba. Urithi bwa iria ibu utegemeene na mono kiri household iria nyingi ndene ya Meru County. Uti muntu uti ng'ombe imwe kana ijiri ya iria. Nontu tukwambiria ng'ombe imwe, twambiria kumigama, twona uria igutwitira bwega, twigua aki tugure inya ingi, twajukia inya ingi, twagura ingi, twona uria tugwita, tugwita, tukona o mapato jamega, na tukaigua tugikenera, twigua kugura ingi. Kuuma kuthomithia, ngugi iria twitaga guku kuria, twitaga iriene, jontu ti gintu kingi tutigerie guku kiumba ututethia. Kiuria kinene tugucuria niki nandi arimi bathamirite kiri urithi bwa ng'ombe cia iria? Macokio ni ati urimi bubu bukara kagita thoko ya iria itireni kamari. Bakiringithania na maurimi jangi jaria thoko yacio utiumba kumenya warima biakura na wikia thokone ukagurirwa atia. Na kingi urimi buu bwa ng'ombe cia iria itikwenda withirwa uri na munda jumunene. Iji nio ngugi iria itigere aki i sure, i guaranteed ati nyume ugwendia lita eku, ukama lita eku, ukona ciringi 50. Cash crop ii ciaremere, muntu areanda ketha ni ikwachie, aketha ikwachie mirigi, mbeu ageta ucwa ikethira itibui, nandi kinya muntu akathiriria mbeca mundene naria. Majani, turategeemaga majani mono, lakini kinya jo majani uti gintu jotwonera. Nukwona ja nandi ciite 56. Urimi bwa ndiri ndene Meru, ibubu as we speak. Kia mbere, riria constant price riria rikuriwa ciringi 50 plus ciringi 2 cia bonus, tutikua ni ithuki mono, nontu tutekura the other part of the market ya Kenya iria ikari. So, kiria gituma matuka kaingi kaingi, uti gintu kingi kwithirwa ikiona mbeca iria ciringi 50 cigwatene, tiga urimi buu bwa iria. Tugwatanire ntuku ya ruju kiri gicunji kia biiri thahabu iriene, twone mathina jaria arimi baba ukurukira. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.